Get strong. Get strong. Get strong. Šukar rat, pa kjavalen dikhutne, šukar alen ki panda ki jekh emisija, znači, ake me pale kate sijum, muzičko emisija. Muzičko emisija, znači, te šaj te opustina amen hari hem normalno te koniso način te uzvratina adava so tumen amenge kerena. Znači, tumen sien amencar verno, pratinena amen verno, i ake amen da mangaja te nagradina tumen, znači, eminentno šukar gidavutnencar, ili te vakerav romane čerenja, kova so mukle bare trage ki romani muzičko populacija. Me bi zamolinava sarinen tumen, znači, spodelinen o live, trebela te uživina, isi amen muzičko programa, znači, spodelinen o live, te ova ko pobaro broj, da bi te šaj te družina amen maksimalno. Znači, tumen šaj te birinen da tumare gilja, pišinen tumare gilja, mo avdisutno gosti, o Muhi, ka potrudinel pe normalno te adava te opravdinel, odnosno te ispuninel tumare muzička želje. Taka da, ko seko slučaj, ka ovel jekh but interesno, šuži programa. Me lelum mange već akate pani, lelum mange baš pozicija za uživanje, i mo amal da isto, Muhi da, znači, verujnava deka i ov da baš onaka releks tano, soske avdive ka družina amen, ake ov da lela, sikavela mange pi čaša, znači, ko seko slučaj, ka ovel amen but šuži emisija. Širinen o live ko poveke manuša, te ova, znači, pana ko pobaro broj, ka zamolinav tumen, širinen o live, da bi te ova, sar so vakergjum, ko ko pobaro broj. Pišinen tumare muzička numere, amen ka potrudina amen adava te ispunina len. Znači, te ispunina len ko smislo so ka zamolinav normalno me goste, me amale, e Muhe te šaj te giravel adala muzička želje tumare. Spodelinen o live ko pobaro broj te ova. Agjaar, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne preku o YouTube platforma, hem normalno dži ko sa me gostija, kola so ake verno akate pratinena amen, jekh pozdrav isto dži ki Suza Tom, dži late, dži lakiri familija. Amen džaja podur ko amare emisijaja, nane te zadržina poveke amare goste, sar so vakergjum, širinen o live, širinen, adava značini ka spodelinen, znači, te spodelinen o live-ija, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj. Nadinava ma deka tonsko sa šukar šungjovaja, znači šaj te počina, a me nane te mukav više ko backstage me goste, me phrale, nego ka muka hem ka počina amen amare redovno emisijaja. Ake agjaar, sa prvo, jekh baro pozdrav dži tute, Muhi, ako šaj i kamera samo te namestine agjaar, te šaj te dikhel, paske momentalno dikhela ekvaš. Ili na dikhela šukar. E, super. Dobro. E, super, Muhi. Dobro. Prvo pozdrav tuke, šukar aljan mange ki emisija, ki Roma EU TV portal. Nadinava ma deka sian šukar. Hem mange tano posebno avdive radost te ove tu mancar avdive ki emisija. Amen pokušingjem već jekh. Ov sasto baši ti prešuži najava. Mange da isto but čest so kaningjan ma ki ti emisija, pred sa, me hem tu družingjam amen but vreme, sijam le amala pred te ava ko stranstvo. I mada o stranstvo hari našalgja amen sarinen, ali kaj god, palem iranaja amen ko amare purane vremija, te ove mange but sasto, Sevgjul, pozdravinava tut, celo te ti redakcija, hem pozdravinava sa e Romen tari ko dikhela amari emisija, akava live, džala akana. Te ove sasto tu da. Širinen o live, sa povikujnava amare dikhutnen, znači širinen ko baro broj. Ajde, ma oven sebično, nesebično širinen, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj, ta bi te šaj te družina amen maksimalno, fenomenalno gosti avdive isi ma, znači o Muhi, kova so, sar so vakergjum, na preterinava, vakerava deka o Muhi bari traga ki romani populacija, pogotovo taro muzičko akt, znači, o Muhi tano jekh legenda, živa legenda, kad bi šaj agjaar me narekujnava le. Na samo soj mo amal, nego i tano manuš, kova soj tano tiho, sigurno, ali isi le kapaciteti, hem sar muzičari, hem sar pevači, znači, kova so ka ovel amen o šajipa i te šuna da nešto lestar, znači, uživo. Ake me stvarno povikujnava tumen te uživinen, len tumenge jekh šukar kafa. Trebela te kere koncerti, Sevgjul, odori, so posigate. Ali jekh koncerti, ma te džanel nikoj odova, odova neka ovel ki tajna odova koncerti. Kote ka arakha amen sarine agjaar, džanea, bizo maske. Maskencar. Ne bi me adava akana preferirinava, na. Te nakhen akala pandemije, sigurno deka tu džane deka me tut izuzetno i pendžarava, i mangava, em te familija da, amen, dosta zajedno, taka da, ko sekoj slučaj, znači, adava ka desinel pe, sigurno ovde ka dikha te organizirina nešto kote zajedničko ka ova. Ko samo početak, pa ne bi te zamolinava sarinen, ajde, me dikhava deka o brojke bajrona, ali panda povikujnava tumen, panda ko pobaro broj zamolinava tumen, znači, širinen, te družina amen, roden gilja taro amare romani čeren, ta bi te šaj te uživina, jednostavno te relaksirina. I mora te vakera, Muhi, tu kaj so džaja, mora te pofalinav tu, tu kaj so džaja, jekh pozitivno energija isi. Pozitivno energija ko smislo, tu kote so inan ili muzika isi, ili giljajba isi. Taka da, na daja than uopšte baši nisave negativna energije ili te vakerava akana pa ko niso način te zapleninel amen akaja pandemija. Dosta kokalo pakerde amaro emocije. Mora sepak te ovel amen jekh pozitivno energija ki amende, mada akava hari sarinenge akana utičini nesar, džanea, samo khere, stegibe kova, a okoja strana pa ked ka dikhe, hari fino tano, džanea so smirinena pe o manuša, smirinena pe disave bukja so avena ko po than so mora te verujna ko adava so džanea so nakhela pe preku mere. Da, da. Agjaar džanea hari o stabilno sirina amen palal, dikhaja hari kaj sijam sarine, pa so tek na vreme sar pišimo taro Devel, ka nakhela akava pa idemo dalje. Pa džanea so, me vakerava agjaar, optimisti ko životo mora te ove. Optimističko misliba ako nane tu, tu onda ka upropastine celo to životo maltene. Soske akana kova filozofi da šaj, hari ka filozofsko da nešto ka kera lafi, me džanava deka tu džane isto deka amen kera, kera lafi, kera i ponekoš filozofsko da lafi privatno, neli? Pa, Muhi, te tko e kera. I avdive mora te vakerav, i ne dosta naporno dive, ikljum me phraleja kate, phirljum jekh kava sat te pofalinav, i pozdrav dži me phraleste ko Babera. Znači, odma osetinav i priroda, ujedinea te prirodaja, ajde, počinea te dikhe, te šune, pa lea vazduh. I stvarno vakerav, otke sarinen bi povikujnav ko odova te probine. Neka probine. Džanea so phenena, Sevgjo. Ako na džanea te prilagodine te e prirodaja, ako mukhea i priroda nesar te našali tu, onda džanea sar okola so sine o purane vremija, sine o dinosauri si, ova, o purane životinje, kola na džange prirodaja te kova pa našaldile sa. Agjaar, mora amen sarine te navikina e prirodaja. Apsolutno. Em te preživina nesar sarine ko akava phare vreme. Apsolutno. Jekh pozdrav bičhalava taro sa, dži ko sa amare gostija, em Suza, jekh ka garantirinav tuke. Ako nekoj džanela srpska gilja te gilavel, adava tano amaro Muhi. Kova so kol tu šaj pa te šune, slobodno, povikuj tari Srbija da manušen neka aven, neka oven amare misafira te šunen so značinela romano vokali, a te gilavel srpski. Normalno deka amen ki Šutka džanaja tu i avrijal da tari Šutka dosta džene džanena tu, pa te irana amen ko adala prva nesave, ali pre te irana amen ko adala prva korakja, ako slažinea tu, Muhi, mora kova te napomenina deka pa isi jekh pandž masek, možda i ekvaš berš kova probingjem te ove mo gosti, i togaš tehničko nekako adava na složisalilo. Ja, adava džanea so sine. Adava sine o internet ljubomorno. Ljubomorno. Ja, na mukhlja nesar te spojina amen, onda. Ali dikhea, uspengjem. Zahvaljujući e babeske, me phraleske, znači, uspengjem. Neka ovel sasto babe, uključingja amen ko akava spoj, e tek akana ka dikhen sar nešto značini emisija. Tačno. Verujnava ko odova. Pa me bi povikujnava, aki pošto džanava kate već kandidatija dosta dikhava ko amare dikhutne so pozdravinava len, primer o Šukri, Šukri, le tuke akana to jogurti, hem šun tuke gilja. Me džanava deka tu meraklija inan jogurtenge. Znači, le tuke to jogurti, povikujnava tut te okomotine tu. Meze, nešto kaškavali, kiral i idemo. Da, be, Sevgjo, tu vakergjan sa patlidžanja, paprike, kola. Dobro de, salata, ajde, šopsko. Ake sar amen viski, nešto agjaar. Ake već, avena te hitija, znači me pana najavingjum, a već počinena te pišinena kate o hitija. Ka aven i o hitija da širinen tumen o live, ta bi poviše džene ovaja, e togaš ka počina amen e hitencar kate te giljava. Da, da, svakako. Ka irana amen ko adava, Muhi, me normalno džanava tu, amen barilem zaedno, amala siem sine, i panda, ma puč ma nešto kova, da, nešto odgovorinav tuke. Da, abe, akava ka odgovorine, me džanava deka tu. Ajde, okola kola so na džanena tu, mora jekh profil build akana te kera len da profil. Slika 3. Ajde, o Muhi bijamo kote? Ki Engleska. Engleska bašo gadže, a bašo Roma i tano Mali Paris ili Šutka? Pa, tu sar ka phene, Sevgjo. Dobro, Mali Paris, Šutka. Familijarno muzičarja. Šukar i tano te napomenina. Te kako? Familijarno muzičarja. Pa isi, isi. Ako brojina len but, našti te brojina len, agjaar. Ajde ka nabrojna len barem adala kola so nane ine len adala šajipa kate te aven. Bi mangav sine te nabrojna len, taro to kako Medžiti. A, tu džane me kako? Aj. A, sve. Pa, te phena ke tar mo kako, isto agjaar, imam poviše familija Trigilana, odori isto tane muzičarija, se tane poviše, ake te phena harmonikašija, gitaristija, trubadžije. I isto ma te bistra mo phral, o Ameti, kova ov tane bašale isto sintesajzer, a kompozitori, mini, aranžeri, kompletno muzičar. Kompletno muzičko familija. Me normalno mora ko te vakerav deka me doživingjum adala tre nesave prva korakja ko akava muzičko sveto. Džanava me to prvo sajzeri kova lelan le, ko počingjan te trenirine, te bašale, odnosno, i mora te pučav tu koj tano to uzor togaš. Na džanava dali i akana da i tano, džanava deka togaš ine tuke nekoj baro uzor. Uzor, ja, džanea so, but puti sa jekh isto, džanea, vrtinea amen ki odija jekh isto tema, koja, izvini, na bi agjaar akana, na mangava ko svako način te kerav taro adava lafi, ali džanea so, uzori, na primer, te kera lafi o Devel, keda nekaske nešto so dela o Devel, odova našti nikoj ni te lel, ni te ikali, ni ništo. Odova džanea, sarinengiri darba dela o Devel, koj kozom resela, so kakova, te phena, jekh profesionalco ili jekh zvezda ili jekh, na džanava sar ko akava momenti te najavinav odova, zvezda na ovela pe. Zvezda valjani manuš te bijangel, valjani te bijangel talentea, valjani džanea sa. I našti akana, na primer, amari darba isi la jekh doma te phena, na primer, ko amaro krugo, ko Roma, ko kova, na primer, džanea, em preko odova, žalosno so našti nakhela, ni taro popurane generacije, na šungjum, ni akala generacija amare, pa de Devlo poterne generacije te džal nekoj prekal, te nakhela adava, adija granica, na primer, kaj so vrtinea amen sarine dži ko odova, dži ko odova than, džanea, dži ko popreku, nikoj, na primer, na nakha, na gelo adari, te phena, akana pratinena sarine o YouTube, koj kozom isi le gledaocija, koj kozom isi le, te phena, milioni pratingje le, 2 milionja, pa čhivena ko live, pa radujnena pe deka isi len 1 milioni ili akava okova. Ako amaro vreme, na primer, amari generacija, dok amen snimingjam, prvo na sine internet, na sine Facebook, na sine ništo, i te phena amare gilja valjani te nakhen dži de upre ko planine ili ko gava, pa odori valjani te ova popularna, pa othare delini pe ki disk, širini pe sikodva, kinena kasete, kova, i čudinaja amen sine kotar kori, kaj sar širini pe odova, kotar džanena amen. Avdive, te ove popularno em zvezda te ove, samo agjaar kerea, čhivea jekh gili ko YouTube, Facebook, na džanava kaj, em tu sian više gotovo zvezda. Mislava, na bi mangav te kerav taro odova lafi, Sevgil, ali tu provocirine ma uvek akava. Me bi mangava samo te phenav deka amen adala so sijam le, so počmingjam i muzika taro prvo odelenie, džanea, počmingjam taro prvo odelenie, ali geljam redoja, a na taro fakulteti te irana amen ko prvo odelenie, nego amen odola so počmingjam taro prvo odelenie, počmingjam tar najbari škola ki kafana. Ako na bašlagjam ko kafane, ako na nakhljam adava ispit, osetinaja amen deka na džanaja ništo, ni te bašala, ni te giljava, a i kafana, sar i kafana uvek rodela sine novost, novost. Koja sine prvo kafana? Koja sine prvo kafana koja počingjan te bašale? Uf, odova periodi, ka odova vreme. Tri šešira? Na, na, netačno to. Na be, me pučava. Na, na, me na počmingjum odotar taro Tri šešira te bašalav, tari Šutka. Me togaš bašalgjum ko nesave kafane, taro dizja so sine nesave kafića, akana tane phanle adala, džanea, ali za žal, amaro periodi togaš, keda amen počmingjam te bašala te gilava, panda na sine ni adala mediumija, pa na sine odova baro dokaz, te dokažina, na primer, ki Šutka valjani te dokažina nešto. Ako na bašalea ki Šutka, ako na dikhena tut o manuša, mislinena da ništo nane tutar. A, na primer, sa so anakhela, džala odori preku Šutka. A me na bi phenava agjaar. Dobro. A, na primer, me ko me 17 berš, ked počmingjum okova hari sar popoznato, poprofesionalno mangi ko odova sveto, džanea, počmingjam ki Austrija te bašala, i odote više dikhlum i muzika deka sasvim jekh javer krugo tari muzika rodela pe. Na samo sar amende, na primer, te phena ki Šutka, nego odori rodela pe javer stila, adava tano nesave javera. Me primetingjum adava stili deka promeningjan le, soske, s obzirom adava deka amen pendžaraja amen stvarno taro tikni, pa zaedno ki škola, zaedno, znači, učindem škola da, zaedno amala da, zaedno sa, džanava deka tut ine tu jekh stili, pošto na mangea te vakere, nane ni me da te vakerav le kova. Znači, jekh stili pratinea sine, posle adava promeningjan. Ja, me ka vakerav tuke, džanea si buti. Nikoj ma te kerel samo bla, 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 bez veze lafija. Me džanava koj kaj so mangela te kerel. Ali, pred se, sarinenge sine idolija, ko odova periodi ked iklilama amen te bašala, nikoj našti te phenel deka na akava okova. Amen sarine siklilam te bašala taro Južni vetar. Južni vetar, tačno. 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 Sarine, znači, džanea, o Južni vetar sikagja sarinen koj sar soj, kote bašali, ko bašali, so šunela pe sine sintisajzer, šunela pe harmonika, šunela pe džesi, šunela pe bas gitara, šunela pe svašta. Znači, sarine, odova sine jekh, baš sijum srekno so sijam le taro adava period. So odova sine o najšuže vremija, so pružingja pe jekh but šuži muzika, i amen sijam le jekh generacija taro adava vreme, na primer. A za žal ki Šutka na šunena šumadisko muzika, te phena okola phare dvojke, ili kova, mada te ovel najšuži muzika, lenge odova nane but poznato muzika, nane but, svatinea so manga te phena. E adava, ko odova periodi, znači, amen sarine šungjam, hem uvek sine arakhaja amen ko adava Južni vetar, arakhaja amen sine ko adava stili, jekh kova dodirini sine sarinen. Pa od tek posle počmingjam te šuna grčko muzika, počmingjam te šuna korani muzika, pa sa dok na šungje o, misal, na khuvgje o Bugarcija ko amaro krajo, pa aj posle Bugarija, pa akana pa Rumunija, pa posle počmingjam indiska filmija te dikha, pa aj indisko muzika, i ponodori, ko džanela kaj karsa, šaj te resa dži ki Kina i... Dobro, tu akana mora kao te vakerav le, te iranav, tut isi tu jekh specifično glaso, specifično, preferirine jekh specifično, ake me, kozom so haljovava ma ki muzika, jekh specifično žanr preferirine, kova so nane tipično amare romane muzikake. Soske akava vakerava, ali isi razlog. Odova preferini pe, džanea sostar, me ka vakerav tuke odova, sekas isi le pi emocija, sekas isi le po stili ki muzika, hem, džanea, na primer, me cenava svakova jekhe. Svakova jekh kova gilavi, kova bašali, samo so phravela po moj, ov isi le po stili, ov isi le, džanea, so phenela pe leskoro odova gudlo, so ikljola nešto taro prlo ili so stvoringja peske po stili, prema leskoro srce, tari duša so ikljola odija muzika odova. I akana, na primer, me ked kerava gilja, ako me na uživinava ki mi gili, ako na uživinava ko odova so stvorinava, so kerava, a so bi onda tumen, so ko tumen ko odova. Akana but džene dikhava kate pišinena taro okola kola so na pendžarena tu, so dikhena tu prvo puti, pišinena kate sar gilavela, koj tano pravco, so kova, me ka vakerav tumenge deka sa ov džanela te gilavel. Znači, na samo zabavna, gilavela narodna da, zabavna da, romane da, sa o žanrija, stvarno sa o žanrija, džez, znači, sa so mangea, stvarno isi tu adava vokali, hem adava kapaciteti. Nedavno dikhlum tutar jekh but šužo sentiše gilagjan, ko jekh kafići ili kafana, ali na džanava, ama but svigisali pe mange, i gili sine, akana, Ili sine taro Adili, ili sine taro Saša Kovačević. Jekh e dujende. I gili sine, ali fenomenalno gili. Znači, but šuži gili, so za žal akana o naslov našagjum le, ali but šuži gili. Pa da, da. Dali ka šaj ake tu otprilika te, a dali Pa spodelina pe nesave gilja agjaar, na primer, so tek džanea odola emocije ked avena ko manuš, nane svakodnevno odova, sekoj na sijam raspoložime te phena džanea non stop, a neso puti ked avena odola emocija agjaar, sniminaja amen, nekoj pa spodelini odova, čhivela te kova, džanea. Ali Da, da, da. Ki mande odova tano esavko slučajnost, so ka sikavav samo te dikhen nešto, ked avela mange nesavi inspiracija, akate tano mo sintesajzer, akate tano mo mikrofoni, hem akate tano sa odova so valjani tuke, celo ekvipment. Celo ekvipment, da. Ja. Okej. I akana jekh nevi gili so kergjum. Ka vakeri, ako šaj te počina akale sentišeja, ili taro Saša Kovačević, ili taro Adili, Veruj u nas, veruj u nas, ova te duša nikad nije izdala. Ako šaj tikno delo samo te šuna. Džanava koja ki gili. Ali džanea sam. Ka kera amenge hari tane agjaar lafi, mislinava poviše te vrtina amen ki odija tema, okolu tari muzika, tari sarabotka, okova, pa posle ponodori ka giljavav, soske momentalno na avela mange gili da, ne džanea, dobro. Ko kova i samo te posetina ma, ali so gili da. Dobro, nane veze, ajde ka muka agjaar, soske o dikhutne mangena te šunen, okola kola so tu. But sigjarena be. Pa dikh akana, o narodo mangela, amen siem bašo narodo akate, akana, pošto amen siem bašo narodo, mora, znači, te poštujina adava so rodena. Apsolutno, apsolutno. Ako šaj nešto, jekh kratko refreni, a me ka mukava adava tuke, so ake tuke momentalno ki godi nešto. Avela, ako šaj tikno delo, nek ovel jekh tikno balada, sentiš. Ov džanea so šteta, so akava nesar na dogovoringjam amen me tu po Angleter. A, sine ka priključina amen nesar, em ka džav sine akaja ujedno akaja emisija te ovel live, agjaar ka ovel sine pošuži prilika te družina amen sarine. Ama dobro. Muhi, akava nane posledno, te džanea adava. Akava nane posledno emisija, znači, amen ka ola amen panda emisije zaedno. Adaja baza sine ka ovel but fino, ka perel prilika sine te šunen sarine, sar zvučini odova ko live, sar giljaj pe, sar bašali pe, kova, sa, kompletno o aranžmani. Ake, pozdrav sarinenge, bičhalaja mange ko anav taj Mukeske, pozdravinaja sa amare dikhutnen, širinen o live, panda poviše, znači, nesebično širinen, ta bi te šaj te ova panda ko pobaro broj. Avdive isi amen gosti, sar so dikhena, o legendarno Muhi, kova so ake. I ka otkrinan nese bukja taro Muhi da, taro leskoro celokupno adaja karijera. Hem normalno deka ka šuna ponekoš i gilje. Jekh baro seljami i pozdrav sarinenge, a posebno dži ko mo phral o Ahmeti, jekh baro seljami, znači, hem dži ko sa amare dikhutne. Pa na džanava akana, Adaja sine taro Adili so giljagjum sine to. Pa savi mange, ajde. Dobro, dikh akana. Veruj u nas. Da, da. Zaboravljaš me dan po dan, sve u meni pita gde si ti. Na mome telu, sa tvoga tijela, ne vidim, ne osjećam, ima te u meni previše. Koren moj si ostala, al ne cvetaš više sve. Što nemam, to si ti. Veruj u nas, nikad te duša ova nije izdala. Akala ke, nali? Oj, bravo. Svaka čast. Ali fenomenalno, mange but sviđa, šaj te vakerav tuke, stvarno idealno, super gili. Dobro, adava sine, znači, taro Adili, te ove sasto, ake već ine tumen adava šajipa hari te šunena kao vokali so amen tari Šutka siem ponosna asavke vokaleske, hem i muzičareske, da mora te vakera deka i na samo so injan tu izvrsno vokali, nego isi tu i, znači, but šukar muzičari da sian. Keda siem već ki muzika, džanava deka ko jekh vreme favoritizirine ine dosta o stili taro Zvonko, ko adala prva početna korakja, te vakera, znači, zvonkoskoro stili baš ale sine, so posle adava normalno promeningjan, znači, angjan ko niso način to stili taro bašaliba, kova so avdive dosta prakticirinela pe da i adava da bašaliba, adava stili sar tu so bašalea le. Tu bašalea. Na bi složina ma kalea. Ajde, te šuna. Džanea, izvini, agjaar, ali mora te vakerav, na mangava te džanen, te ova agjaar jekh, na bi phenava bezobrazno. Nego me bi phenava odova agjaar. O manuša so anena peske adava ki godi, pumare fantazije, recimo, nikas na mangava te omalovažinav, svaka čast, odova koj sar soj, isi le po stili, valjda tano jekh but baro virtuozi ki denešnica, a sekas isi amen jekh favoriti, na primer, koj sar so bašali, na primer, ko adava periodi me arakhlum deka nekoj šukar bašali, bez razlika koj. Dali bašali šukar te phena o Zvonko, dali o Perica Zdravković, dali i tako dalje. Da, da. Manuša, ako nešto anena peske ki godi, deka me, primer, bašalava sar i Aziza Mustafa Zadeh, primer kerava lafi. Me našti adava te čhinavav lendar deka odova nae agjaar, akava, okova, šaj te keren peske lafi dalje. Ali me najšukar džanav mange sar kaste me bašalava, dali sar o Muhi, dali bašalava sar o Janko, dali sar o Petko, ali me mislava deka man isi ma mo stili hem ko bašalibe, hem ko gilajbe. E akana, ko adava periodi, džanea so keda nešto moderno, phengjum nešto angleder, ali dikhava deka palem džala pe kroz odova te nakhel pe, a phenav deka odova nane istina, me sijum o Muhi, o Ameti Muhamed Ali, isi ma mo stili, mo pečati, mo bašalibe, mo gilajbe, a nekas isi le po bašalibe, po gilajbe, po kova. I uopšte nane so te sporedini pe odova, na primer, phengjum nešto, ko odova periodi amaro, ke amari odija generacija so sine, togaš bašali pe sine samo Južni vetar. I ne mora te značini deka amen akana bašalaja sar o Perica Zdravković, ko odova stili, ili akana ko gilajbe ine sar i grčko gili, a ov gilavi sar o Melas, ili okova gilavi sar o Janko, okova gilavi. Odova tane živa gluposti, sekoj gilavi ko po stili. Avdive džanea, keda šunela pe, na primer, gilavi te phena o Ramko, gilavi te phena o Ahmeti, gilavi te phena i Džansever, gilavi o Zvonko, gilavava me, seka amen isi amen amaro stili. Apsolutno, slažinava. Navedingjum da adava deka tu to stili da isi tu, kova so prepoznatljivo i tano ko manuša. Ov ka bašali po stili, ka gilavi sar neka phenen ov tano odova. Okova ka bašali, ka phenen odova tano odova. Da, da, prepoznatljivo. Amen bašalaja premalo o pazari e muzikakoro, o komercijalnost e muzikakoro. Avdive, dikhena li tumen so bašali pe, so gilavi pe? Smešnost, ako sporedinena odova amare vrsta, amari vrsta muzika. So amen džanaja te bašala. Odova tano but bari razlika. Avdive bašali pe of, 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 aman, aman, ča, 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 či, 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 o manuša khelena, khuvena pe vas, em phenena, je, mangava te phenav. Odova stili. Em avdive, nekoj so vložingja, čhigja ko tekstija poezija, kova kergja, spojingja super rime, kova čhigja gramatike, kova čhigja tano nešto stvarno izvrsno, so ačhilo avdive? Original džala tano za 300, 400 evra, 500, a o kopije so gilavena originalija tane pocenime, olenge dena čak po 1500, po 2000 evro, olen poviše cenena ka ola tane o original, a original džana ki senka kopije ka ola, demek na džanava kova, kova. Nane adava uopšte pravilno. Dobro, ka kerela pe lafi, znači tu akava opravdimo i tano te kere lafi akalestar, pošto isi tu pojma. Soske, tu inan tekst, na samo so sian izvrsno pevači, na samo so sian izvrsno svirači da, ili te vakerav, muzičari, nego i izvrsno tekstopisco inan, znači, gilja pišinea, tekstija pišinea, dengjan. Na, na samo odova, Sevgjo, na samo odova, džanea so. Angleder nesave berša, kola but manuša odova na dikhle, na džanena, na doživingje odova, anglo lengere jakha hem ola na džanena odova. Džanea ked sine dživdo Šaban Šaulić, alo akate ki Belgija, angja le sine o Demo, gilagja ko jekh sar koncerti, sijam le ote me, o Ahmeti, na džanav so. Soske onda morandilum me sar Muhi te džav te pratinav e Šabane? Soske valjangjum me te džav? Sine muzičarija javera, sine na džanava koj. Soske togaš angje peske ki godi odlučingje te džav me te pratinav le? Soske? Zbog so sine odoja buti? Soske računena deka me bašalava but najkompletno, najkova, deka me šaj te pratinav e Šabane. Džanena soj buti. Me, keda počmingjum i muzika, me manglum te dikhav tari muzika, džanea, sar jekh prehranbeno prodavnica, kova jekh muzičari tano dužno te džanel i muzika, kompletno te pendžarela, a na samo jekh stil tari muzika. Em sa adala so bašalena, jekh muzik tari muzika, normalno ola ka oven tane najzorale, ka oven top, soske bašalena samo jekh stili, sar ked džaja ki lebara, isi tumen maro, da, isi amen maro, e kova maro? Samo parno maro. Samo parno maro isi len. Svatinea so mangava te phena. A jekh prehranbeno prodavnica ked ka dikhe, valjani te ovel but bukja andre ki prodavnica, agjaar i muzika da, agjaar jekh muzičari pevači valjani te ovel le sa ponešto, na, te phena grčka gilja. Kola adala grčka gilja, me bašalgjum grčka gilja, kova bašali pe tari grčka muzika, kova avdive na džanea, primer, te phena jekh minimum pandž šov gilja zembeki, pandž šov gilja sirtaki. Pa, svatinea so mangava te phenav. Adija tani adija i pravilno grčko muzika. A okola javer, na primer, se odova orientalno, ba, ništo na čudini. Na, mange na značini, na primer, ništo, Aftata Stefana ili Aporo Memena, svatinea, sarine vrtinea ko odova jekh krugo kova. Ali ked valjani te kerel pe ko grčka klubija buti, ko grčka kafića, ko grčko kova, onda kaj tane togaš adala, te phena, o zembekija, kaj tane togaš adala sirtakija, ili ake te phena ko nesave, ne mora te oven Grkija. Dobro, smatrinea deka akana tu sar tekstopisco but šukar, i akate da amare dikhutne da isto podržinena adava, deka so tekot na vremeto normalno deka promena isi i ko, sar ko sa oblasti, znači normalno deka isi promena i ki muzika. Amen o Roma, ake ko niso način, ajde ka vakerav, dosta popularno em favoritizirinaja i šotano muzika, agjaar bi vakerava. Znači, ja, ja, ali ama mora to, znači, realistično mora to. Okej. Sergio, tu čhive amen nešto, džanea, kuvaja ki jekh aver tema, opasno čhavo sian. Ali kad kes te kera ki to ko Dobro, ajde, na keraja katare lafi. Dobro, ajde. Kerana me ko aver. Dikh akana. Tara adaja vrsta muzika. Ako keraja lafi, 20 berš na manglum te pojavina ma, taro adaja vrsta muzika. Sar počmingja više te ovel aktivno, me povlečingjum ma palale. Soske? Na mangava muzika taro duj tonija. Haliluja. Haliluja. Na. I muzika, džanea, na mangava te khuvav ki odija. Ajde, ne moraš te khuva te, dobro. Bari, but bari akaja tema. Šaj me te kera lafi taro akava, ali but bari kova, em sigurno sijum na mangava te povredinav nesaven taro me kolege, na mangava, ni mo cili nae te povredinav nekas, znači, adava na mangava daleko so kerela pe adalestar. Ni mo cili te povredinav nikas, nego kera amenge onaka čisto lafi. Muhi, palo akava, ako šaj te kratko samo te objasnine akava, palo adava. Ka irana ma ki okija tema, mora, pošto na izjasningjum tuke adaja tema, so mangava te pučav ma. Ko adava periodi, ked man hem tut sine amen negde po 10 berš možda, po 9 berš, 11 berš, sijam le ko adala berša, adala čhavorikane berša, amen džanea sine togaš deka sine te phena o Sinan Sakić jekh but popularno pejači, o Mile Kić, dali Šemsa, dali i Dragana, džanea. Amen bariljam ko adala gilja, ko adava vreme, ko adava period. Sažnea tu, nali? Apsolutno, apsolutno. Pa tu džane deka jekh vreme i gilavaja sine da zajedno. Akana odova manga te phenav tuke, ko adava periodi, amen sine mangaja odova stilja, adaja muzika, sine amenge but šuži muzika. Sa tine, avdive dikh so desini pe, kozom moderno, kozom javera kola, ali amenge ačhilja adala gilja, džanea, Za nemirno srce moje, ili Elena, Elena, ili bilo kola gilja odola, džanea, a em na sine amari procenka lošno. Dikh, avdive tane panda, panda adala gilja hitija. Apsolutno. Na nakhena agjaar o gilja. Ka nakhen i pana but berša, dikh, keraja lafi taro, pa kozom berš, a ja, pa dobri 30, 35 godini šaj naklena, panda živinena adala gilja, na samo akana, nego ka trajnen panda 100 berš. Verujem deka generacije ka nakhen, hem adala gilja Gilja taro 40 berš. Ka gilaven pe. Adala gilja, taro Šaban Šaulić gilja, don deneska gilavena pe gilja, kola sine po 50, 60 berša e purane. Panda gilavena pe do deneska. Znači, adava tano jekhe tekstopisceske najbolje, me mislinava deka najšukar zaključok, hem najbolje, kova i tano deka kerda šukar buti, deka i tano kvaliteti, najbolje pečati tano, keda leskiri gili ili leskoro hiti ka trajnel te vakerav 20, 30 berš. Me mislinava deka poviše, pobaro poklon nane jekhe tekstopiscoske ili jekhe pevačeske. A? Dobro. Akana te irana amen ki adaja tema, adaja primer ake Dubi zomagiš, dubi zomagiš, dubi zomagiš, da, talava, kola, znači, mešinena pe akana, ajde. Znači, počinela akana ko nesavo način te kerel pe jekh vaver stili e muzikakoro, ake o Klintoni tano akate, kova isto ov da producirinela, znači, adala gilja, znači, ov podržinela adala gilja, so jekh pozdrav leske da, normalno džala. Pozdrav, pozdrav. Adava tano jekh vrsta trendi i uvek pokušinela pe nešto te anel pe, znači, ki romani populacija, ki romani. Džanea so, džanea so. Me šungjum nesave gilja, ali na bi odova, čisto bi mangava te phenav samo i zamerka, mi zamerka adaja. Akana generacija soj, so smeninena, na primer, ko tekstija o romane. Na primer, ked bi phenea leske, aj phen nešto, te phena, aj vaker. Te phenela adava vaker, ali razlika džanea sar phenena akana adava vaker. Mislinava deka tu šunea ma jasno kana phenava tuke vaker, šunea vaker. A me akana našti te svatinav, na primer, nesave džene, so phenena ko vaker, sar keda lea jekh keravdo kompiri. A to but. Hem čhivea leske andre ko muj, phenea leske, aj phen vaker, i ov odova našti te izgovorini, odova vaker, nesar džanea, me na svatingjum ništo. A često avdive šunava odova ko tekstija, desini pe, na džanav dali tu primetingjan, na džanava dali odova. Muki, Muki, šaj, akana me rodava uvek, džanea, ko nesavo način dikhava taro duj perspektive, uvek nesave bukja, i šaj tano isto jekh problemi, na džanav ka slažine tu mancar, deka akala čhave, asavki muzika so preferinena, hem so producirinena, te gilaven mislinava, deka ola bajrona ko inostranstvo, em isi len hari problemi e romane čhibaja. Šaj te ovel isto jekh problemi. Na bi, na bi odova, na avela odotar odova, odova pendžari pe odova dijalekti. Akava dijalekti tano nesavo romano korano dijalekti. A, dobro. Svatinum tu. Znači, romano korano ko smislo, dobro. Te dža podorik, Muhi, ako šaj, akate već pišinena o amare dikhutne, bi mangen sine te šunen jekh tikno taro tri e gili, koja so, ja, popularno uli, but džene na džanena akava, šaj šunena le po prvo puti, ake akana me javno ka izjavinava adava, i tu ako holjanea mange, so te vakerav tuke, holjan mange, ali me ka izjavinava čačipa. Prvo puti, akaja gili but poznato, etablirisali ki celo Srbija, ma te vakerav ko celo sveto, u stvari tani ti gili. A koja tani adaja? Ma vaker, ma vaker. Dobro, pa ka šunela, sar te na vakerav. A soske te na? Da. Ma vaker. Kozom isi tu gledalcija so pratinen? Isi dosta, isi dosta. Kozom, kozom? Akana, akate isi amen 48, ko YouTube dikhava isi amen pana jekh 50, 100 otprilike. Ništo, ma vaker. Ked ka ovel but, togaš ka vakere. E, dobro, ake. Ajde ka vakera, keda ka ovel but. Znači, džan ko, širinen o live, ta bi te šaj te vakera kaskiri gili, Pa, normalno. A da ja, vakeri pe ked ka ovel stvarno. Te vakera. Dosta popularno gili. A te džanen deka i tano baš akava manuš kova soj mande avdive gosti, ov i tano adava kova soj ikalda adaja gili, so mange izuzetno kon isto način sine mange krivo. Mora akava te vakera, pošto me džanava kaskiri gili sine, izvanredno. Džanea so, pre te vakere, amen sijam kriva, amari krivica, so na džaja te zaštitina amare gilja, so mukhaja agjaar odova labavo, i akana te vakergjam da deka odova amare gilja, šaj amen te phanden amen ola, amare gilencar, soske ola akana kergje peske, zaštitingje odola gilja, da, so sine. Da. Okova puti bulinela pe mande o Roki. So čorda lestar o džani gili, ja stalno pijem, i čaše. Odova mo lafi. Ali ako nane zaštitimi, našti više te dokažine. Jedino dokaz, džane kova tano. Mande pišine o gilja, na primer, ki kaseta, taro kova berš. Da, da, adava dokaz. Da. E, samo odova opravdine odova, a ov kova berš snimingja. Ama na samo jekh pevači. Me šundum najhari duj pevačija so čorde te gilja. Da. Da, da. I duj. Džanava, džanava, džanava da so mangea te phene. Kola so avdive svetska anava, znači svetska pevačija. Ja. I me uvek vakerava sar šaj te čoren o gilja, a te na javinen pe te pučen. Ili, da, normalno te den tu da, neli, te platinen da ko niso način, a kava i tano stvarno žalosno. Kola tane adala duj gilja, sar so vakergjum, širinen o live, ko pobaro broj, hem amen, da, kraj e emisijakere, ka otkrina tumenge o duj najjaka gilja kola so avdive tumen džanena len, a u stvari o Muhi gilagja len but, but. Kola valjani stvarno o Roma te dičinen pe, te dikhen deka isi len esavke virtuozija, esavke Roma muzičarija, pejači uzo lende, hem kola valjani ki jekh pravilno strana te podržinen, hem jekh pravilno strana te ceninen tane o kvalitetna umetnikija kola isi len, a na, na primer, ola poviše ceninena nešto, ma, na mangava me te vakerav javerendar, ali odova tano realno agjaar. Pošto avdive alo esavko jekh periodi, ako na phenea direktno, nesar nane jasni buti. Dobro, isi dosta bukja ko amare romane pevača so čorge. Me džanava jekh, na džanava tu dali džanea akaja situacija. Me šungjum u stvari deka but dušmanja mande isi ma taro Erdžani so i gili, o Ibrahim Tatlises, kova ikalda adaja gili, me šungjum deka platingja adaja gili ko Erdžani. Šungjum. Znači, dikh taro korani pa. Zaposlimo, da, da. To, ako i tano akava čačipa, znači, taro korani pa javinela pe. Jekh svetsko pevači. Ibrahim Tatlises pučela dali sminela i gili te lel, kova so posle adava produceringja. But dušmanja. Ali me vakergjum angleder nesave minutija, sekova jekh amendar, sa so isi amen adava amare hiti, amare gilja, amen valjangjam sa odova te dža te zaštitina. Amen, nikoj na sijam marliva taro odova. Dobro, ajde, već koga inema da te. Soske na patentirinena tumen tumare gilja? Na dena adala avtorska pravila, soske, domokali skupo. Na, ili na. Nemarliva. Nemarliva sijam, nemarliva. Nemarliva. Znači, verujin ma deka sine te zaštitinav adala gilja me so lele mandar hem Bugarcija, hem upakari ki Srbija, kova, so tinea. Adala tane, ajde, so džabe me te vakerav, keda džanena tumen sar ine, adala tane mega hitija. Da. Apsolutno hitija. Muhi, Hitija sine keda ikalgjan len tu amende ki Šutka. Akava mora te vakera. Znači, amende nakhle but šukar, me mislinava deka... Na džanav dali setinea tu ked ikalgjum, između me prva kasete, Dža tuke, dža tuke kergjum sine jekh. Sine jekh mega hit. Da. Da, da. Gilavsalem. Jekh mega hit. Me odova na hovavava, ali odova džanen o generacije taro dova period so sijam le. A na, na primer, akana nakhlja taro dova, kozom, minimum nakhlja 30 berš. Da, da, 30 berš sigurno. Muhi, dali ka slažine tu, ake amare dikhutne hari nervozna i tane, pa mangena te šunen nešto, so džanav. Te šunen nešto? Oj. A, kozom tane akana? Akana ko YouTube, okej, akate 49, ko YouTube, 110. Dobro, 10 više akana, dobro. Ajde, širinen. Sergio, valjangjan šukar te organizirine akava, nane samo ti krivica. Tu trebela sine, tu trebela sine, Muhi, tu na širingjan tute uopšte. Ali ako, akala da ne sisi amen, blago amenge, lengiri srekja, ko živinen peske la, živeli čarnenge. Ej, duhovito ma malo. Ako phurilem, ama na muklem amaro duhovnost. Koj phurilo? Na, na, koj phurilo be? Tu phuro li računea tu be? A, be, Sevgjo be. Ko najšuže berša sian be, ama laka. Aba sa vakerena akala, akana te puče 60 berše, ka vakerel najšuže berša sum, 60 berš najšuže. Pa normalno, pa, pa. Najšuže, 50 najšuže. Dobro. Pa sa dok šaj, šun akana. Dok tano podvižno. Agjaar, Muhi, šun, phrale. Čim vakerena tuke kako? Čim phiravea novčarja? Na, me phiravava novčarja taro jekh javer baza. Abe, tamam. Me akana so phiravava novčarja, phiravava, džanea, samo čisto da bi te dikhav tu šukare. Abe, akana opravdanje ka roda amenge, ama fakti tano deka našti ništa dikhaja bizo novčarja. Mora te čhiva. Džala, pa džalo vreme, so te kera. Tova saste veste, samo ke agjaar te asal amaro muj, nikad te na džana problemenge, adava inšallah te, o Allah neka pratinel amen, tova amenge saste veste, pa akana phuri e Devleskoro hako, sar so alem, agjaar da mora te dža da. Inšallah. Ake, inšallah. Irana amen ko adava, sar so vakergjan, ake dikha, e, barilo broj, super, сега сме 130. Znači, dobre, ajde, ajde ušte malce na 150 da dojdeme i posle ideme so pesna, ili? Na, pa zaedno, pa na kozom vreme ka džal tuke emisija? Zaedno sat vreme, ka ovel fino. Na, sat vreme buti, a pa nekva sati siem. Ajde, širinen, znači, nesebično spodelinen live, a ka otkrina tumenge, obećinaja, ki kraj emisija, o duj gilja, kola so tane čorde, ka gilaven pe ko pravilno verzija, ki romani verzija, hem ka otkrina kole tane o duj gilja čorde taro Muhi. Garantirinaja. Me mislinava deka. Ma be, agjaar be, Sevgjo be, ma agjaar be. Ora, šun akana, Muhi, ako tu na mange, me ka kerava adava. I kada mora akava te otkrinel pe više amare manuša, trebela, amare Roma trebela te džanen deka o kvaliteti amende. Te razumina amen. Obdarime siem, kvalitetna siem, amare tani struka muzičarsko. Znači, o gilja, gilavutne. Odova je točno, odova tano točno. Isi tu pravo, odova. Amen. Odova je točno. Amen, ko vene i muzika, o gilajba, o tekstija, neli? Sa i tano adava amaro zlato bogatstvo. I adaleske da mangaja akava pana jekh puti te potvrdina le akale emisijaja, deka isi amen biseira ki amari romani populacija. Za žal, akava apsolutno dava tu pravo so vakergjan preska deka but hari ceninaja amare biseren, amare manušen. A jasno. Tano, inšallah, ka ava amen da ka ava. Džane so mangljum te phenav, Sevgjo. Mora hari te promovorinav mi nevi jekh gilja akana, da, kerava te lafi. Pozdrav Tair Garip Mirsad. Džanena. Dikhava nešto. Non stop o gilja te pišinena tre. Dikhava ke Mirsad, pozdrav tuke, de Asanovski, Kumanovo, pozdrav sarinenge sa ko dikhena. I da to anglo amende, phralalen, ka ovel sa, znači, samo na te nane, pohari, pohari. Živeli. Živeli, živeli, Sevgjo. Ake amen pali, ma te misline alkohol, amen, znači, pijaja amenge bezalkoholno piće, me pijava pani, mo phral Fanta, taka da, živeli. A tumen da isto pozdrav, dži tumen da živeli, uživinen. Akana so spremingjum posledno jekh gili. Kergjum jekh srpska gili. Snimingja pe za video spot. I skoro akala duj trin dive ka mukhav la, ka spodelini pi gili ko socijalna mreže, te šunol pe, agjaar jekh baro pozdrav dži ko sa o fani amle. Te džanen deka isi jekh nevi srpska gili. Em so mangava te phenav, akala, o Demo pišela. Ake mo malo. Ake mo malo Demo. Ake tano. Dikhea, phengjum li tuke o Demo ka avel akana mo malo. Dikhea sar? Pa dobro, Demo, najposle, amen o Belgijancija phena na podržinea amen. Aj, mare, se. Demo samo ko holjanel upra mande togaš na avela, a inače keda nane holjamo upra mande ov avela. Na, akana o Demo alo, džanava me, mo mal, bisiči mo muhi ote, ov alo tano, ov ko kafane keda avela mo mal, samo so khuvela andre, odma avela pravo ko mikrofoni, me džanava leskiri gila, e me odma počinava te pratina. Me šungjum deka i ov da izuzetno šukar gila avela, neli? Da, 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 but šukar. But šukar gila. Abe, na dobro. Samo odova, be, odova nane važno samo, Sevgjo. Džanea soj považno. O Demo tano jekh but baro amal. I ako dikhela ov akana akaja emisija, jekh but baro pozdrav. Pozdravinava le, em te dikha amen, ake. Dikhea le. Pozdravinava le, em, inšala te nakhen posle ka akala korone, pa ka dikha amen amen e Demoja, em ka produžina amare gilja, amare koktelija. Muhi, ajde te irana amen ki adaja promocija. Dali ka šaj te šuna jekh premierno delo, jekh tikno delo tari nevi gili? Sevgjo, džanea so manglum te phenav, mo phral. Manglum te phenav deka ola o fanija, kergjum sine te lafi, but ka ovel mange milo te džan te pratinen, te džan te pratinen ote mo kanali ko YouTube, i me sastipe za akala duj kurke ka počminav te najavinav često ko mo kanali o neve gilja kova, i ka ovel prilika sarinen te šunen, isto spreminava Pišmani ki nevi verzija. Pošto Pišmani džanena la te phena amare generacije, a akala o generacije soj nakari, o poterne, ola kaj džanena, kaj na džanena. I agjaar odola o so sine me hitija pred nesave berša, kerava len ko nevo aranžmani, ko nevo stili, ka ovel len prilika te šunen, te dikhen so desinela pe sine ko adava period pred 30 berš. Alo. Ake, Muhi, izvini so ka čhinavav tu, jekh baro seljami, pozdrav dži ko amaro verno gledači, manglo Ismet Haziri, Ismet Haziri tano jekh borco. A, pozdrav, pozdrav mandar da. Leste, kova so izuzetno poštujnava le. Ismet, agjaar, na so me mangava te promovirinav hem te ko niso način e Šutkakere romen te forsirinav len angle, adava nane uopšte, amen siem internacionalno. Me povikujnava, em poveketo puti povikujngjum, znači, taro celo amaro balkanska thana te avena kate Roma, eratine amen tari Vranja, pa isi amen vavera da programe kola so ka aven manuša tari Srbija. Znači, koj so odazivinela pe, me inum adava posledno so odbinava le. No, za žal, mora te vakerav deka pretežno amare tari Šutka o Roma ili tari Makedonija o Roma i tane adala kola so e aktivna. Akala tari Srbija, za žal, nane aktivna. Znači, povikujnava ki akana ki emisija da pana jekh puti sa e Romen, kola so i tane aktivna ki Srbija. Dali tane pevače, dali muzičarja, dali tane ko vaver nisave sferija, znači, bazirina pe ili aktivna tane. Znači, neka javinen pe mange, keraja emisija, nane niso problemi. Znači, amen siem sa Roma, bez razlika dali tari Makedonija ili taro javer područje. Taka da, ki adava manglum samo jekh apel te da, dži ko sa amare dikhutne kola so dikhena amen, deka sarine i tane me phralja, sarine i tane me amala, neka aven, neka pišinen mange, ka beša, ka kera, znači, lafi, i jekh koncerti tikno ka kerel pe tari programa i sigurno oven deka ka oven prikažime. Na delinaja, znači, akate nikas. Muhi, ako slažinea tu, me već mislinava deka i akana ko 140, ke 140, pana 10 šaj te aven, 150 te ova, hem te, adava so obećingjem, neli, te podržina. Te vakera. Te irana amen ko adava jekh samo tikno delo, na džanava, pana jekh puti me džanava deka na mukava tut agjaar, tu adava džane deka me tvrdoglavo sijum. Dali jekh šukar tikni promocija, dali jekh tikno samo tari nevi gili šaj te najavno avdive te kere akate premiera? Ja, ja. Promocija tikni. Ja, šaj. Aj ka giljavav lenge akana te šunen jekh tikno. Ka ovel bizo muzika, ali čisto samo ka šunen o teksti. A za nesave dive ka perel lenge prilika ka šunen sar izgledini original. Ma, ma de te vastakna, borikani te čhive, javereske romni te ove. Ma, ma de te vošta e rat, javer te čumini tu, džaneja but mangav tu. Tu džaneja, tute but mangav, soske muklan man, sar tikno rova. So te kera, sar te irana, palem tuja me te astav. Akana giljagjem, ma te vikinav but. Čekaj. A inače, kova javer čhane. Dobro. Dikh, mora te vakera prema ki akana, hari so šungjum, ačhilan tuke nekako verno ko to stili. Ako sminava te primetinav. Pa da, da. Verno, akava i tano stili taro Muhi. Hem bilo kaj te šune, šaj odma te pendžare, akava i tano Muhi. Akava i tano adava, amen vakera ki Germanija, koristinena germansko lafi, Wiedererkennungsmerkmale. Nešto so odma džanea te razlikujne kova pevači tano, hem koj, kaskoro glaso, znači glaso, hem o stili. Akava i tano bez razlika kozom te giljaven, me šaj, me mislinava deka amare dikhutne da, odma šaj te pendžaren, akava i tano. Ja, vakergjum tuke deka sekas isi amen amaro stili. E, Sevgil baba. Dobro de, a me na vakerava, me na vakerava ništo javer. Muhi, ajde te dža amen pohari, ali sigurno, ka zamolinav tu, premierno. So mangela, ašti dikha, kava amaro kral Muhi Azira Durmišovski mangela nešto purano. E, ovo je purane hite. Purano. Ajde, kera leske purane gili leske, da, specijalno za Muhi Azira Durmišovski, jekh baro pozdrav dži leste, hem specijalno leske. Ajde. Arungjum to kamipe ko mo vilo, džanav tuke više me sijum mulo. Vakergjum te lav tu, a me hovavgjum, akana džanava me so našalgjum. Pišmani, pišmani, so kergjum, pišmani, pišmani, so muklum, sar tu so rungjan, man so rodingjan, akana me rovava, tu te rodava. E, mora te vakerav tuke, Muhi, mo phral, amala. Vaker be. Vaker. Samo isi tuke ti duša, vaker. Akana ka vakerav tuke. Ne, na te kerav to kefi, nego vakerav istina. Pa ko nisavo usamljeno ostrvo, kad bi me dobinav ine duj karte avdive, kase te dža me bilav tut. Sikađa da kara e Lex, ka živina adava jekh. Znači, svaki live, super kola, veruj. Ake, me amale, kova so me mangava le, stvarno dušea mangava le, na samo amalo, mangi phral, soske amen duj džene, džane amen but berša. Normalno, barem zajedno. Znači, haljum me da leste, ov da mande, znači, amen but, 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 but naklem, amala siem, but, kada, adaleske inum poslobodno, me mislinava deka nane te len mange akava za zlo, soske džanena ma me dikhutne, me uvek pokušavam isi distancija me gostenca te ova ma, respektija, normalno kera lafi, ali akava puti našti, pošto tu si ama Našti, našti, nane šansa man te roda. Čače, adžikergjam, ali svaka čast. Znači, ake isi amen jekh komentari tari Suza Toma, vakerela, stvarno adžikergjam te gilavel, ali keda gilavela, znači. E pa, štar masek, misar te ava ki emisija, nešto sa o Facebook, nešto sa. Baš agjaar, baš agjaar. Ov sasto, Clinton, ov sasto, me da dičina ma tu ja mo phral. Valjani te bašale mange nešto ko nevo proekti. Nane te mukha pe agjaar. Me mora te vakerav, amen dičina amen sa tumencar. Sa, kola soj tane, znači, soj tane kvaliteti, kola soj sikavena e Romen ko najbolje svetlo, em najglavno soj tano. Na džanav i pratingjan, mislinava ka pratingjan hari emisija amari, kerela pe lafi taro popisi, akana so ka ovel, znači, april, ma te iranava akana pale amare dikhutnena te povikujnen sarine. Te vakeren pe deka Roma ko akava popisi khelela bari uloga, znači, akava i tano but važno amenge Romenge te ana jekh reforma ki romani populacija i me jekh so ceninava, pogotovo ko amare manuša, kola soj tane te vakerav ko javnost, keda vakerena pe Roma. Mange adava but godinela, me džanava deka o Muhi, koga god bilo te javinen pe, ili te pučen le, uvek nagarada pe tari pi nacija, uvek vakergja. Sine da nise trzavci, ako sminava te vakerav, Muhi, ine tu jekh hari problemi e gadženca da ko adava. Rom, nešto, kova čitingjum sine, me pratinava i adava da. Braninava, normalno, me braninava e Romen. I šuta štampa. Braninava. Braninava e Romen, oja. Ka ikljovav sekde, but mange gale ka ikljovav, ali o Roma čhona peske Roma. I odote točka. Džanen soske? Amen o Roma sijam jako osetljivo narod. But osetljivo, but pazinaja amen te na vređini pe nekoj amendar kova, džanea. E akana, izbeginava, na mangava te phenav nešto adava, džanea so kergjum tuja lafi sem, jo. Sepak na mangava te kerava adava tek agjaar, ali samo phenava adava deka braninava amare Romen, mangava amare Romen, hem poštinava amare Romen. I na mukhava nikoj upro lende, nikoj ništo te phenel odova so nane istina. Uzalo mo učestvo, dok me sijum odote, direktno kritike, ake ka vakerav le me, e gadžendar direktno ko štampe, ko novine, sine kritike, Rom, tu, akari, kokori, nešto ine nise trzavice, kola so tu but smelo hem but šukar objasningjan hem zastupingjan adava romano identiteti, zajakningjan, znači, o stubi e romane, me šaj te vakerav svaka čast tuke, znači, pale vakerava, isi izuzetki amende ki Šutka da ko Roma, te na vakeren pe deka Roma, ali pretežno amen vakeraja amen deka siem Roma. Bez razlika kaj te ova, Džanea, džanea, mange so sine krivo, dobro, isi but taro amare Roma so na džanena odova, ali me akana ka objasninav odova. Kao kerge tane jekh tikni komparacija, deka taro Roma muzičarija, deka angle sijam le adala, brinena pe ko vas, na primer, trin štar muzičarija, kola tane kompletna muzičarija, kola šaj te bašalen segdi, džanea, demek okola kao ake ki Šutka, duj trin mahale, na džanav so, i me ote rupingjum, džanea adava. Togaš me phengjum adava nane tačno, amare Roma, panda keda bijandile, vakergjum, deka panda ked počmingje te roven, džanena te roven tonsko, phenava, ko toni rovena, na phenava sar, na te izbeginava odova, ne? I phenava deka amare Roma, tane sa kompletna muzičarja, em deka sarine džanena te bašanen šukar em te giljaven, samo phenava, ola phenava, lende kerela i uloga phenava par. Olen sekoj našti te anel len phenava, dari ko adala kraja, ko, em akola na džan odori phenava, džana zbog taro finansija, na deka tumen so, da, džane, tako dalje, geljum lencar ko dova. Ima da, ko jekh bulevarsko novina sine, znači, pišimo, kova so me čitingjum la i sar so vakergjum, baš akava tu so vakerea, znači, poviše da isi bukja kola so vakergjum, nane te kera tare lafi, na mangaja te kova do. Ali džanea tu, džanea samo globalno deka me pobedingjum sa adava. Našti ikljum le mancar ko krajo, na mukljum odova te na gazinen. I čak sine i kritika e pevačkake koja so kergjan zaedno laja gili da. Čak la kritikujngela i gadži. Akana na džanava o anav lakoro, jekh zaedničko gili isto kerdo makedonsko, jekh haja koja so kritikujngela, kako može so cigan nešto da praviš. Nema veze dova, ma. Dobro. Nane odova ništa. Kova, nego džanea so ispravno. Ispravno, amen o Roma, te ovel amen jekh čisto muj, svatinea. Akana mangava te pozdravinav, man isi ma štar princeze. Ja. Ajde, šuna. Me duj princeze, akate ki Belgija, tani i Hira hem i Sanče. A okola duj princeze, me unukija, tane ki Francija, i Biba hem i Suela, ola momentalno tane mi najbari podrška, prvo kola šunena me gilja, hem i reakcija, dali šukar ili na, čim ola uštena te khelen, ili dikhea nesavi reakcija upro lende, akana samo lencar bazirina ma. Ake me ka povezina ma isto ko, ka pridružina ma, u stvari, ko la čestitke, bičhala jekh poljubac. Nek oven saste sarinengere, pa najposledno i amare, neli, princeze. Nek oven amenge saste, ola tane amaro ponos, ola tane amaro budućnost, lende dikhaja o šukaripa, lende dikhaja o džejneti, lende dikhaja, znači, stvarno, točno, amen. Točno, baš, ja. Ola da tane jekh delo kova so amen uvek dena amen asavko jekh šužo osećaj da bi te šaj te produžina, iako peraja, uštaja, phiraja, samo lengo. Lencar amaro životo but pošužo tano, ajde, ja, normalno. Pa te ava ko krajo, soske emisijake ko krajo siem već. Podobor sigate, dikhea li si? Dobro, sat i 12, ake. Dži kote završinaja sat i pol, mislinava deka ma te ova banalna, ka dikha javer puti sajzereja. Molim te, te šaj te organizirina nešto, te ovel sajzereja, te ovel, znači, adava uz fol, da, te ovel ki celo pratnja, kote adate ka kera i poviše gilja. Šteta, šteta, aj, javer puti sa. Eko posledno, Muhi, amen, amen. Ka džal live, ka dikha nesar te šaj te Da, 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 ka uključina, ka kera. Uključina amen, hem ka ovel šukar, togaš ka ovel fino. Da. Dobro, Muhi, ajde, ako šaj akala duj gilja kola so obećingjem amare dikhutnenge te vakera len, kola tane, prvo bi zamolinav tu ko romano te gilaven, pa te dikha dali ola ka džanen ko srpska kola gilja tane. I dokolku ola džanen, neka pišinen, znači, ko komentarja i korkori pestar ka odgovorinel pe kola tane. Pa ajde, muk prvo neka pišinen ola te dikha dali ka pogodinen o gledačija. Dobro, me ne bi favoritizirava. Dali džanen? Na, na. Isi nekoj džanena, akana nane o cilj adava, nego ajde sarinenge te ova objektivno, tu gilav len prvo ko romane, i posle ola neka pišinen len ko adala srpska titule kola so ola džanena. Ajde, ka gilavav jekh, mega. Čak i streja, kana i sila. Mangea prvo Deljo, koja javer? Ajde. Sar tu mangea, ko tro raspoloženje. Hem i streja, kana i sila, o lafi ki mande alo, ma garav, vaker čačeli, tut ulo javer kamlo. A so šunava, tu so vakereja, kaj man, kaj man, ni na mangla. Me vi lestar jak, tu so ačhagjan. Mukhljan ko bilo samo šudripe. Bravo, ake dikh već akatar e pišinge sarine, taro Jašar Ahmedovski, Isplaći se, biće ti lakše, koja so i tani amare muheskiri gili, koja so but, but porano ikalgja la ki romani čhib, koja so izuzetno teksti jako, i gili, aranžmani, o glaso, znači, sa i tano stvarno fenomenalno. Hem i dujto gili, ako šaj. Ke dikhlja ma tari dar, kerela pe nasvali. A ke šunđa o bijan, ola tarasana kra, soj romni. Ka šunela bijav, sa prastando džala, soj romni. Bari melali. Normalno, već prepoznajnge Maskara, taro Saša Matić, kova so sine but berša porano, taro muhi pišimi. Me mislim, o teksti da tu da pišingjan, ili? Aranžmani, da, muzika, da. I sa. Da, da. Kompletno, znači, taro muhi. Akala gilja, hem panda poviše gilja da džana, za žal, ko javera pravcija, nekoj adaleja punktirinela po ranking, vazdela, a dok u stvari palo akala gilja bešela skroz nekoj vaver, kova so nane ni pučlo, znači, adaleske. Džanea, phengjum tuke točka, isi amen jekh strekja, so amare fanija džanena togaš ko odova periodi, da, amare generacija džanela, muhi, amen džanaja. Generacija džanena kaske gilja so e sar kova. Ali, primer, samo mangava te vakerav tuke. Te tužinena amen ola amen, ka iklova amen deka čorgjam lengere gilja. Dobro, isi tumen dokazija deka o gilja ikalde but porano. Taka da, adava nane tol doboka kolaja, ke o Srđani akate o advokati džanela pošukar. Jekh inšala. Znači, našti, ali ko sekoj slučaj nane, znači, korektno adava, prema ko avtorska pravija, sa ko nešto, mislinava deka nane šukar, da, ali da, dobro. Šaj sine, šaj, džanea, šaj sine barem te pišinen ote deka kaskiri gili, ka ovel sine porealno, ka ovel sine korektno odova, džanea. O Jašar Ahmedovski amaro e tano, akava man, hajde, akala Ne, ne, nema veze, mangava te phenav, šaj sine samo te čhivel pe o kova, a na, na primer, lela pe i gili, nikomu ništa, kao tak, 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 odova, gotovo. A, jekh pozdrav dži ko Sipe Sipe, kova so pišinela, pozdrav mo phral Sevgjul, mangava tuke pana pobaro uspeh, a e Mukeske baro pozdrav. Kergjam le buti ko kafane, a isto bija but sine, sijum sine potikno, pozdrav dži tumende. Tumen mange sasto, Sipe. Ov sasto, ov sasto, Sipe. Znači, sar so vakergjum, inače, šukar tano za kraj, samo te navedina deka ko poveke to, bute pevačencar, akala estradno umetnikija so i tane pevačija, sa lencar i giljagjan, em tekstija da, em sa da, znači, tu sijan sine uvek, a da te, taro Marče da, taro, pana but, but pevačija, Južni vetar, znači, but pevačija sine o Muhi odote, kova so sa, znači, vokalo sine. Jekh baro pozdrav sarinenge. Sa ko adala, sekaske kaske so pomožingjum, kaske so dingjum mi arka tari muzičko strana, kaske bašalgjum, kaske kergjum, komponiringjum gilja, muzike. Sarinen pozdravinava but. E mangava lenge sa najbolje ko životo, pana poviše, pošuže hita te ostvarinen. Em keda god, sekaske so god valjani tari mi strana, me sijum lenge akate. Šaj slobodno te javinen pe mange, em te arakha jekh zajedničko jazik so desini pe ko muzika. Jekh tikni, soske akava amaro gosti akate dosta trudinela pe em dosta tano uporno, o Tajson ne spava muadžer, uporno i tano non stop pišinela, molim, ako može srpsko sentiš nešto, srpsko sentiš, znači, ako šaj adava te učinina leske adaja usluga, em adaleja te završina amen avdi eratutni programa. Važi. Ajde, jekh sentiš i amare prijateljske. Agjaar, ka giljava jekh gili taro o Džej, kova, za žal, nane više između amende. Ko memorium baši leske, apsolutno. Ali ka gilevav namerno lesar jekh gili, agjaar te šaj te ma te bistra amare phrale, te podsetina amen koj kamaro romani. Bešela sine Romenge. Eke agjaar. Neka ovel leske lokhi phuv, a sarinen pozdravinava, a mangava lenge sa najbolje. Buti si, razmislava koja. Zar ja da ti pišem suze? Na, dobro. Na, dobro. Noćas mi se ne spava i za život ne marim. Tri sam čaše popio i krila sam dobio, noćas bih te ljubio. Ne budeš li došla u najkraće vreme, slobodno pošalji ludake po mene, neka me odvedu, s njima da poludim, ne mogu bez tebe, uzalud se trudim. Te ove mange sasto, mo phral, Allah neka arakhel to glaso, inšallah. Te ove mange sasto. Te mukhel po rahmetluko upre tute, upre ti familija cela, ake agjaar ka vakerav. A bari li da i familija, znači, akana, akana poviše, pobari, ka bajrol da pana poviše, taka da. Inšallah, amin. Amin. Samo neka oven saste, em samo ko šukar. Samo ko šukar. Muhi, me verujnava deka uspengjem hari, na sa, ali hari o kriterijume te ispunina, znači, o muzička želja amare dikhutnengere, dosta gilja sine akate pišime, kova so ake amen poviše dengjem vrednosti, ako adava hari te kera lafi, muabeti, te šaj te, na samo te gilavel pe, nego i te dikha da soj tano problema. Da, da, da. Lafi da. Ko javer, sigurno sijum deka nane te ovel akava posledno, nego ka ovel amen i prilike javer puti te kera i muzičko emisija, znači, ko smislo adava kote so ka ovel amen hem sajzeri uključimo, hem ka pokušina, neli, te kera poviše gilencar da, znači, te šaj te Apsolutno, amen tek počmingjam. Emisija. Tek počmingjam, tek otkringjam sar džana akana akala uključenje, live, kova. Fikso ka ovel akana. Me povikujnava sarine. Me phrale, te podržinen e Muhe, kova so ikljola leskiri i gili, najverovatno kova kurko već ka ovel, znači, ko YouTube da, isto prikažimi. Ka dikha dali ka ovel amen adava šaj pe i amen da, znači, te informirina tumen akatar, te šaj te posetinen leskiri YouTube stranica. Em odote ka oven uvek informirime, znači, taro leskere o neve gilja, neve hitija, purane hitija, hem red rede javera bukja, znači, te roden Muhi, Muhamed Ali Emin, roden, i odote da ka arakhen, znači, leskere purane hitija, ka dikhen koj tano, znači, o Muhi, manuš izuzetno šužo vokali ki amari romani populacija, jekh taro šukar, najšukar te na vakerava akana. Najšukar pevačija, jekh taro najšukar muzičarja, jekh najšukar tekstopisco, kova so bute dženenge gilja pišingja, ma te navedinav len ko anava amare romane čerengenge, znači, pišime gilja i ov da isto. O, ma odova da tano. Ma odova da tano. Na, ka grešina, da, nane te ovel amen vreme se, znači, o Ramko ko jekh, dosta puti o Ramko vakergja da deka tu pišingjan leske dosta hitija, taka da, ake. Jekh lendar i tano Ramko da. Jekh baro pozdrav sa ko me kolege, ko me amala, ko me prijatelja, sekasa kasa so rabotingjum, prekrasna tane, prekrasno nakhljum lencar, but mange nesar milo, ema žalosno so akaja pusto korona, nesar ukratingja amen te našti te dža te ava te dikha amen te kova. Ali seko kraj, seko početak. Akaja prilika pozdravinava sarinen, sarinen me kolege. Te ove mange sasto, mo phral. Ov sasto ki družba, ov sasto so sian sine amencar, me verujnava deka palo sekoja bršim kham ikljola, taka da sigurno sijum deka i pandemija da nekoš ka džal ko zaborav, taka da ka šaj pale te irana amaro normaliteti. Jedino razlika ka ovel, Muhi, Mislinava deka ka slažine tumenca. Bi trebola ine te cenina o prethodno vreme, pred i pandemija te avel, kote so na kergjem lafi maškar amende, kote so holi kergjem amare najpašencar, amalencar, daja, dadeja, phralencar, neli, o rodbinska veze te ucvrstina len, akaja pandemija jekh šukar buti isi la. Adava i tano, te anela amen ki ideja te cenina pošukar amari sloboda em amaro dživdipa, amare najpašencar. Točno, agjaar, točno. Sebepi adava sine i posledno gili so kergjam sine e Ramkoja. Jekh selamja, o Ramko dikhel ili ka dikhel, pozdravinava me amale, leskere familija. Togaš e Ramkoja sine, mora te phenav, adaja gili so kergjam i posledno, na dikhea so rovava, na ki uzimande, nali, kova. I me kergjum sine adaja strofa mli, em o refreni, kova, i dujto strofa na sine ma ništo kova, normalno i muzika tani mli. Ked sulingjum tele, odma šungjum ane Ramkoja, Ramko agjaar, agjaar, agjaar. O Ramko točno čhivgja so phenela pe kova, o srč, o srč pogodingja. O kličo, uvek tano. Uvek tano. Me džanava kas te obratina ma, džane. I phanlja i tema okova, kergja o teksti ov, za jekh dive završingjam odova. Na sine amen prilika but te kera lafi, džane, taro sa akava. Agjaar ake, ki krajka, jekh pozdrav sarinenge ko ka dikhel. O Ramko inače dikhela i ov da dikhela amari emisija, amende sine gost, sar so džane. Da, da, da. Znači, ko seko slučaj, isi tumende o šajpa te dikhen normalno i akaja emisija preku YouTube, Roden Roma Integracion Centrum, odote, znači, isi tumende o šajpa te abonirinen amen, agjaar da ka oven informirime taro sa amare emisije kola so džan. Sar so vakergjum, oven saste, ov sasto Muhi, pana jekh puti tuke, ov sasto tu da, mo phral. Vreme. Skoro. Ka šuna amen, inšallah, šukaripaske, jekh baro selami. Pozdravinava sarinen amare Romen. Mangava sa amare Romen, jekh but baro selami dži ki olende, mangava lenge jekh šuži, lokhi rat, te soven peske šukare, pa inšallah dži ko sledno dikhibe ka dikha amen. Me akana džanava, me ka mukha mange ko YouTube, ka rodav te gilja i onaka baš ka raspoložinava šukar. Na džanava sa. Uživ. Te sasto, mo phral, ov sasto, pana ti so sine. Da, ov sasto. Ka dikha. Pozdrav. Pa ka dikhutne, akava sine, znači, pana jekh muzičko programa, sar so već dikhlen, jekh legenda, živa legenda te vakerav, znači, o Muhi, Muhamed Ali, kova so maksimalno lea o družiba i tano but šukar, džanava le uvek tiho, uvek ake agjaar, šaj te kera i sa tencar da teme, uvek arakhaja, nek ov sasto so na odingja ma, znači, keda pučlum le, nego alo em sine mo gosti. Agjaar da nadinava deka o kriteriumi ispuningjem, kon šaj amare goste, znači, o tumare muzička želja ispuningjem. Mangava tumenge šukar rat, hem povikunava tumen pana jekh puti tajsa ko 5 o sati te oven, kote so ka ovel i panel diskusija, znači, panel diskusija tari so ka oven i poveketo, znači, manuša, političarja da, taro ministerstvo da ka aven manuša, znači, ministera, i povikunava nesebično sarine tajsa ko 5 o sati te ova ko pobaro broj, akate ka prenesinel pe direktno i panel diskusija, online panel diskusija, kova so organizirinela i organizacija Roma Integracion Centrum, znači, adaja tani i organizacija koja so me da bešava pali adaja organizacija, pa povikunava tumen, znači, ko pobaro broj te aven, hem te ujedinina amen, te ova, znači, mobilizirime, te mobilizirina amen ko jekh than te da jekh jekheske vas te sikava deka siem ujedinime ko pobaro broj, ko gigantično broj. Te oven mange saste, bičhalava tumen ki jekh lokhi rat, hem sar so vakergjum, dži ko dikhiba, dži tajsa ko 5 sati ka dikha. Ačhen Devle, oven saste so sine gosti.